lagi, salam sehat. Masuk pamusir tahu di acara jepek alai maripola. Ada rasa pinatol hasatan di pata, ngulu hita martangia. Debata Jehovah para sirona sumurun, mau liate di pasar rohanami, biasi roham nama dongani kami. Naik tumangon hatam kami uka prohodo pikiran nami asa mangula marparwe hatam. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin. Di tadamang denang donga sa porsian hatan di pata di hita. Di hari Senin tanggal 7 Desember 2020 natar surat di Jesaya bidu 10 sadaya sada sonom madirok disi. Dungi ruar masada tuna sia tu kondisi isai. Jalamar parbui sada tubis na tubusian urakna ido anggo sahakna. Kadang saha porsiau disuri rako si Jesaya do na Roma Mesias juru selamat si palua jolmai. Imana tubuh tunasian si isai ya tunasi di bahasa Ibrani imana saret labatanna na Roma sada si palua anak ni si isai ima si Daud siapa paran ni si Daud do ima tuhata Yesus Kristus ini alani na masa di tongah-tongah ni bangsoi ay nunga krisis kepemimpinan di tongah-tongah ni bangsoi ala naung ditakluk hon asurdo Israeli soarong bedenggan aka harajau di tongah-tongah nasida nunga tung lam di tongah-tongah ni ngulu nasida nunga tung macai soarong be nadenggan nunga ramun be pangalaho nasida alaniro ro panurirang Jesaya lao patuduhon na Roma sada tunas sian tu kondisi isai marparbue sada tubis na tubusian urakna labatanna na Roma sada si balua hita na tapai maima di minggu apenon tapai maima do ro tunas nai baru ro kehidupan na baru mabuan ngolu nai baru atong buharo hita lah menyambuti hita pe ikon ibaru do hita pe ikut tubuh do ngolu nai baru ikut tubuh do hapor seon nai baru molonunga ta ponggol songon hau naung busuk digijang di ponggol alai tubuh mamusia tunas nai baru songon ima ngoluta nunga tubuh hasangaton nunga lam ngoluta nunga pangalahot talam soture ta ponggol mai ta bolokom mai ta batubu ma muse ngolu nai baru marhite nata zakot Yesus Kristus si balua hita nata paima balua halihon alani sai tatagam do tuhata sai masigol do hita di tunas nai baru ima nasihat tu kondisi saya ima tuhata Yesus Kristus nata habor saya di bagasang uliton atong hita karong sabor siam beta mahita unang lalap hita tapake ma tikita beta hita manopot bagas ni debata beta hita manoba debata si balua hita beta hita manuat tu Tuhan Yesus Kristus di bagasang uluta tabolok koma ngulu nasolinggan ngulu hasahaton tajak koma si balua hita tuhata Yesus Kristus nama dongani nama ngurupi hita atong hehe mahita marsinodang mahita narodo panodangi ima tuhatai asa marsinoda kita di bagasang uluton mari tinggalkan bebanmu dan mari datang kepada Tuhan. Tuhan mengatakan Roma hamu tuhau hamu akan aluja jalan asorat hupa sonang pehamu. Mari kita datang kepada Tuhan. Tuhan tamadongan hita badahun akapar sahitun diramoti nguluta amin matanya kita. Debata Jehovah para sirwana sumuru mau lihat Tuhan dia tam nakutanya kami marurat marparbui mai Tuhan sauja ko kami honak tubuh Tuhan tupor tibion jalan hupai mahami baru halihon so pakki hami mati kinami ngulu nai baru lahoma jako ko di bagasang ngulu nami asir ham dongani hami bagasa Yesus Kristus martanya kami saya sa ulumon roham amin horas.